Kalang bai Karai Kasang a mungga hte garan na hkawhkang lu la majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Ya na bat hkawm ang ai, anhte KABA kawa la ni a sharin hpawng, bawngban hpawng sa du ra re majaw, ndai mungga htawn ai bat hpe shara zung hte bai galai ai hku rai sai. Rai timung, Karai Kasang a shatsam ai re majaw, ngai hku na hkam la ai mungga hpe, gaw gap let, kyu hpyi let hkam la ai mungga hpe, tsawra hpung masha ni hpe ma hkungga la ra, ngai hte rau myit mang let anhte jawm hkam la na matu garan mayu hku re. Dai gaw kasa Petru nan Chyoi pra Wenyi hte shung na woi awn let hpung masha ni hpe gara hku asak hkrung na matu, asak hkrung sa lam nan shingni hpaji hpa re, art, gara gaw gara hku mahkawn ra, gara hku gara hku shapyaw ra, gara gaw gara hku dum ra nga hpa, mungkan ga kaw na asak hkrung lam hta nan mung, life itself is the art of living ngu ai. Hkrung ai nan asak hpaji re. Gara hku hkrung, gara hku pra, gara hku mu ra, gara hku hkam la ra, gara hku daw jau ra, gara hku ap nawng ra, gara hku nga ra, ngu mahkra hpe, Chyum mungga kaw gaw, Yesu hpe lu la sai masha ni hpe grau na, Yerusalem mare kaw na shara shagu jut de zingri zingrat hkrum ai majaw, Hkristan ni hpe zingri wa ai majaw, bra ayai mat wa ai, kamsham ai kashu kasha ni hpe myit n shu n shang, shoi chyum shoi hpa shoi rang hte myit kaji na, lit kali na, bra ayai hkawm mat ai masha ni hpe, kasa Petru gaw ndai mungga hte shadum ai hku re. Dai ni nang asin n pye, myen hku asin n pye nga na re, myit ru ai, yak ai, myit yak ai, myit daw ai, myit hpyen ai, ja gumhpraw de seng na, kashu kasha de seng na, lama ma, lama ma, n shu n shang re ai gaw, bai jat wa manghkang n kam ra ai nga law law re. I don't want another pressure nga i. Dan ni myit hta nga, dan Karai Kasang a kashu kasha ni hpe gaw, pyaw tim, yak tim, kaning re jut, kaning re masa kaw tim, anhte hkrung chye ai hpaji, strategy ngu ai, Jinghpaw hku nga yang gaw, ninggawn zai ladat, gara hku pra na ngu hpe, mungga gaw tsun shadum da, ndai lahkawng pe, ya hti sai, 1 Petru laika daw kaba 2, kaji 1 kaw na, anhte 16 hpe hti yu ai shaloi, mu ai gaw, ma chyangai zawn hkrung u, ma chyangai zawn hkrung ga, magwi zawn hkrung u, nga sai, kaw na gaw, dai majaw anhte gaw, gwi amyu, anhte gaw gwi nga ni, magwi gwi la rai nga, gwi ni. Htaw gala mung Arunachal de gwi ni nga, anhte Jinghpaw mung kaba gwi ni nga, magwi gwi la hpe ngu re. Magwi zawn n-gun ja ai ni, hpaw lam zawn nga i, jahki zawn nga i, dai zawn anhte gaw dai hku shagawp ai i, mying hkawt ngu nna dinghku mying kaw mying naw, dai hku shagawp ai rai nga. Hka htung nta ni nga sa na, hka htung lu ai ni i, yawng hpe daw jau nta ni nga. Yang gaw anhte ya ma chyangai zawn hkrung hkrum yu ai Karai Kasang gaw. Hpa baw majaw i nga yang, anhte shawn ai, anhte lu ai, sha ai, tsi hkrung tsi nan, anhte na BBC kaw ngai madat ai, madat hkam la gaw, hpa baw sha yang hpa baw rai wa ai nga i. Kaning re sha yang, kaning re namlap, kaning re, ga shadawn nga yang gaw, avocado sha yang hpa baw akyu rawng ai. Kaning re sha yang gaw, kaning re namlaw namlaw sha yang, kaning re ai nga. Anhte sha ai lu ai hpe anhte grai ahkyak da ai. Dai majaw ja gumhpraw lu ni lu ai hku ya gaw, organic she, grau na hpu yang hpu ga, dai hku she mari sha wa ai. Rai yang, dai ni anhte hpe Karai Kasang a mungga kaw gaw, ma chyangai zawn hkye hkrang la lu ai chyeju hpe kaba wa lu myit ga, kunghpan ai hte jet ai chyu hpe myit marin nga mu, jet ai chyu hpe marin nga mu, nga ai. Dai hpe marit ai hpe English gaw yearning ngu ai, longing ngu ai, desire ngu ai. Dai hpe Jinghpaw hku gaw marit ai, ra marit ai. Kut dai gaw n ngu ga, nkau mi, ndai lama ma lu ai, ndai lama ma sha ai, n lu lu yang, hpa baw yin hta wa e, n chye nga wa. Ya ma nkau mi, mali ning shata mali kaw na gaw law malawng ngai ma ma kwa, tai na ya, ya gaw mi malap wa sai hku rai nga, kashu lu na ten hte rai wa sai. Shata mali kaw na gaw, hpa baw rai, ndai ja ai lusha, sha bang ra sai hku rai nga. Anhte kasha magam, kawa mung n tai ga, kanu mung n tai ga, kawa tai jawng mung n lung ga rai yang she, Karai Kasang jaw ya ma, hkam la yang gaw, tsawra sha chye, kanu chyu sha jaw rai na nga. Anhte kasha magam gaw, kan chyu hkaw ai le, kan chyu sa, galoi mung kan chyu nya na i, kan chyu sa rai yang e, an kanu yang kawa gaw tsang wa hku rai nga. Rai yang she, dai hpe sa tsun hkrup ai myit su kanu kana langai mi ya, tsawra myit su ai re, hpungtau lashi nhkang jan ngu ai, shi nurse rai nga. Shi she, ma hpe ngai kaw wa tawn da u da. Pyi n kam sa tawn da wa mi. Sa tawn da ai shi hpa di, shi gaw du ai hte gaw ma hpe gaw shi gaw chyu sha n rai sai, ja ai lusha, ya na sa carrot zawn re ni, nga ni hpe shadu, shan ni hpe shadu nna, dai hpe nup, na dai hpe atsam di kayau jaw ai, namsi namsaw hte, ja ai lusha hte kayau ma dagu jaw ai hte, masum ya nga hte wa, sep kawp kan hkaw ai mung zim mat, zeng ai mat ai. Hpa baw jaw sha ta, ngu san yang, ja ai lusha sha bang hku na ra ai da. Hpyi sawt atsa sa, additional nutrition ngu ai jaw ra hku rai nga. Dai ni anhte basic gaw galu kaba wa na matu, dai ni nga mu nga mai galu kaba wa na matu, masha tai wa na matu, chyu chyu ra ai. Dai majaw Karai Kasang a mungga gaw dai chyu dai shawn wa yang, kaning rai wa na ta nga, n gaw n nyeng rai nga ai da. N gaw n nyeng ai hte, Madu gaw n gaw n nyeng rai nga ai hpe nanhte chyim yu manu yang gaw da. N gaw n nyeng nga ga gaw, n gaw n wai i, tsawra ai sha n ga, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni, mayu ni hpe wa hkungga jaw wa jahkrum yang, n baw n nyeng hkyeng ai, i hkyeng, hkyeng ai n baw n nyeng grai re, dai hpe kabaw la nna she anhte gaw u hkrawng hte hkrak, shi a lit hte hkrak sa bawn na sa hkungga jaw ai. Dai gaw, dai nbaw ni gaw hpa rai rai, sha dat yang, naw le, i noi le, dai hku. Dai ni tsawra myit ngu gaw degree nga hku rai nga. Kalang mi, lahkawng lang mi, tinang hpe n pyaw n ngan rai wa yang gaw, myit n galu wa, ga mung tat wa, htan mung htan mayu wa, myi man nsam mung madun wa, ndai wa sa yang gaw, manghkang hkrai hkrai re na, pyi yen wa na myit rawng wa na rai nga. Dai gaw shinggyim htung rai nga, anhte kaw na hkawt, ngai kaw na hkawt. Rai timung, Karai Kasang a kashu kasha ni hpe, Madu Yesu Hkristu a mungga chyu hte kaba wa shangun dai re ai majaw, Madu Yesu zawn, Karai Kasang gaw mai kaja chyeju graceful byin ai. Chyum laga gaw hpa tsun da i nga yang, Madu Yesu zawn, "Now you have a taste of the Lord's kindness," nga rai nga, "You have a taste of the Lord's kindness," da. Madu Yesu zawn myit galu kaba ai. Madu Yesu zawn tsawra myit rawng ai. Madu Yesu gaw tsawra myit mat rawng ai zawn, ntara hpe ntara hku man gaw galaw re. Htingnu kata kaw na mung, gaw chyu chyut kaw mung nga re. Tara ai lam hpe mung shi galaw re. Tsawra matsan dum ai hpe mung galaw re. Tengman ai tsalam latsa hta latsa, matsan dum ai latsa nga yang mung, dinghpring ai latsa mung Madu Yesu kaw nga ai. Rai yang gaw, anhte Madu Yesu Hkristu a kashu kasha ni, Karai Kasang a kashu kasha ngu na Madu Yesu hpe hkamsham ai hte rau, Hkristu a sai hte anhte hpe galai nna, Karai a man hta masha nnan shatai shaloi, Karai a marai ngu ai hpaya zadi hpe ma anhte lu la hku rai nga ai. Dai majaw, anhte a sak hkrung lam hta engine nnan, engine nnan re hku rai nga ai, jak nnan n ngai da ma ai, dai gaw, n re hpe n re, n re hpe re, n kaja hpe n kaja hku htang na matu, jin jin sha re. Rai timung, anhte hpe Karai Kasang a, Madu Yesu a, Karai a chyeju mai kaja taste, the taste of the Lord's kindness ngu ai, Karai Kasang na mai kaja ai, matsan dum ai, n gaw n wai, n gaw n nyeng ai myit ndai hpe, anhte hpe lu la na matu ma, kalang ta marai, Karai a marai, jaw dat chyalu rai sai. Dai hpe matut nna jahkrung na matu gaw, hpa baw ta nga yang, shat ra hku rai nga, dai gaw hpa rai, mungga re, mungga chyu re, mungga chyu, law law chyu na, ja ai lusha hpe bai sha wa ai shaloi, ma chyangai zawn, hkye hkrang la ai chyeju hta kaba wa myit ga, da, hpa baw hkye hkrang la ai, dai ni na, myit n pyaw n ngawn re kaw nna, myit n pyaw n ngawn n kam byin ai law, myit malai lu ai n kam byin ai law, aw, ndai zawn rai mat sai, ndai zawn rai mat sai, nga na i, re bawk, mungkan ga kaw na, ahtu kataw, ahtu kadawng, machyi makaw, hkrat sum ai kaw na, n ngai hte n pyaw n ngawn re bawk kaw na, mawai la hkrum na matu, tsi gaw hpa baw rai. There's no other shortcut. Karai Kasang a mungga re. Dai rai nme, tsawra ai hpung masha ni hpe, hpung woi langai hku nna, aja wa akru ai anoi, n-gun mung jaw mayu ai, lajin mung lajin mayu ai, mungga hpe hti ga, Karai a mungga hpe mahka ja ga, Karai a mungga hte hka mat wa yang, gade mi hkai n mai hkai shut da timung, hka n jaw ai, shahpawt manap shagu hka n jaw ai rai yang, kaning rai wa na rai? Htaw, chyinghkrang ni anhte kanu num nkau mi, kawa la nkau mi, kalang, gara hkan, hkan, kalang, ndai freeway hkan na, Tsingdu n re hpa taw, chyinghkrang ni sa di wa ma ai. Ngai gaw mai sha ai, tim hpa baw rai, kachyi mi hka ai. Nu nu nai nai n nga ai, hkup ai, hka ai, zai ai, ngu ga lai. Dai ni nang ngai Karai a mungga hte, tinang a myit masin hpe n jaw ai rai yang, n hkam la ai rai yang, mungga de man n myit ai rai yang, mungga chyu ndai n shawn ai rai yang, kuku ai ngu ai, tung nye na tsoi ai ngu ai. Dai majaw hpa baw rai wa ta, nga yang, ndai gaw, 1 Petru laika daw kaba 2 kaji 1 gaw, n hkru n hkra ai lam, hkalem hkalau ai lam, sawt, sawt, masawt ngu gaw, hansawng pri de galaw chye ai la, sawt ai, jet ai hku n nga ai. Shawng kaw gaw pyaw pyaw sha, hpang kaw gaw nhtu hte e re baw. Galun yang galun na, "Hi, how are you?" nga na, "Fine," nga de, npu kaw gaw, hpang kaw gaw lama mi. Sawt ai ngu baw ni. Sawt ai ngu ai ni, n hkru n hkra ai ngu ai ni, hkalem hkalau, sawt masawt, manawn masham, n su n nawn, n su n nawn ngu ga baw rai, n ju n dawng ai hta grau ai rai nga ai. Ngai grai n ju ai, ngai grai matsat ai, nga e dai ga ni, anhte chye tsun ai. E lawm lang. Dai gaw, ya lapat na gaw, kaja wa matsat ai gaw, n re le, timung, dai hku tsun chye ai, ngu ga. Kaja wa n su n nawn ai, masha hpe envious ngu ai ni, i, ndai mahkra gaw hpa baw rai, kumla rai nga ai. Chyu n shawn ai kumla. Dai rai majaw, ngai kaw na hkawt Karai a mungga hta myit sum ru ai lam n nga wa ai rai yang, mungga hte chyu n chyu wa ai rai yang, ja ai lusha ma n mai sha. Dai majaw, ja ai lusha hkrai ma, ngai hpe gaw kaba wa ga nga na majaw mung n mai jaw sha i, chyu shawng shachyu ra ai. Anhte mung, mungga chyu hpe chyu rai na, ja ai lusha hpe sha rai na, rin let gadu kaba wa sa wa ga, dai majaw, gara hku kaba wa na, ma chyangai zawn kaba wa ga, ma chyangai zawn, ma chyangai ni gaw shakawng shakan ma n nga e, shagrit shanyem ai ngu ma n tsun ra ai. Kanu kawa ni hpe mani dan ai, shanhte makrai yang makrai ai hku, mani yang mani ai hku, chye hkam la ai, asan sha. Karai a man hta chyangai zawn nna shagrit shanyem ai, npu taw ai hte, anhte kaja wa, anhte mungga hpe marit ga, ra marit ga, dai hpe kaja wa sharawng ga, nkau mi ma ni chyu, nau chyu na le, nga chyu chyu nau e hte jaw kaw na baw re, laning mi hkawng ni tim chyu naw lu mayu ni nga ai. Chyu n lu lu yang, ma ni mai ni nga ai, kanu ni galoi mung nga chyu pu galoi mung kanu ga hkawm re. Dai ni anhte Karai Kasang a mungga hpe chyu ai gaw, ja ai lusha tsang madang hku na galu kaba wa let, mungga hta ma chyangai zawn nna kaba wa ga, ma chyangai zawn anhte asak hkrung ga, lahkawng, asak hkrung nga ai nlung zawn nga rawng ai. Ya, ma chyangai zawn nga gaw, 1 Petru laika daw kaba 2 kaji 3 gaw, ma chyangai zawn nga ga bai re, zawn nga ga. Ya, langai hpe baw rai, 1 Petru laika daw kaba 2 kaji 5 gaw bai yu shaloi, hti yu ga yaw. 1 Petru laika daw kaba 2:5 gaw, nanhte mung ahkrung nga ai nlung hte zawn, nlung zawn da. Nlung zawn da lu, hpa taw? Ma chyangai zawn, ya ga, hpa rai? Nlung zawn. Wenyi hte seng ai nta hpe de nga manit dai. Yerusalem mare, Petru ni a lakhtak hta, Petru hpe nan nang gaw nlung re nga, nang gaw nlung sha re nga, ngai hta nang gaw gap ai nlung e na re. Nawku Hpung ngu gaw nlung re, nlung kaw gaw gap ai nlung, Hkristu kaw gaw gap ai, anhte rai nga ga ai. Rai majaw, na gaw hpa tsun mayu i nga yang, Yerusalem mare kaw na lam hpe bai wa yu ai shaloi, Petru ni lakhtak hta, Yerusalem mare gaw bum kawng kaw nga ai, Ziun mang ngu ai, ya, dai ning Temple Mount ngu ai, Htingnu gap ta shara ma re, kawng bum re, kawng kawng bum bum re shara, ya na zawn, anhte na zawn re na, hpa baw na ndai, I-408 hte, 408 hte I-20 makau kaw na hpa, kawng bum hpa rai nga ai. Tsaw ai hku rai tim, dai gaw, hpa baw mu ai ta nga yang, namhtun hpa baw ngu na ndai, Yerusalem re gaw ndai limestone ngu ai, htong chyauk le, limestone ngu ai, namhtun, nlung rai nga ai. Dai mi hkrai re, dai a ntsa kaw she, dai hpe la na, nta ni hpe gap ai. Njut nlung kaba ngu nga ai, dai uk myit kaba law nlung karawk, lung rawk, lung bra kaba kaw yu na, nawku jawng ni, htingnu ni gap ai rai nga ai. Dai kaw she, hpa baw bai gap bang nga ta yang she, ndai namhtun, nlung, ndai htong chyauk hpe la na, limestone hpe la na, shanhte gaw gap kahtap bang wa hkra nga. Langai hte langai gaw, ndai npu kaw na kaba dik ai njut nlung ngu Yesu Hkristu re nga. Masha ni hpa zawn n nawn na, ahkyak n la wa, n jut n lung tai, dai majut n lung ngu ai Madu Yesu a ntsa gaw, nawku htingnu ni hpe gaw kap ai zawn, dai ni ndai nlung, lungrawk kaba, foundation npawt nhpang kaba kaw nanhte hpe kahtap kau da re da. Nanhte mung langai mi hpe bai kahtap hkam nna, langai kaw bai kahtap, langai ntsa kaw langai kahtap, nna kahtap hkam nna, htingnu ngu tai re da. Yerusalem mare ting na mare kaba ni hpe, nta ni hpe, dai nlung hte, limestone ngu ai htung jau hte, namhtun nlung hte gap da ai. Dai majaw, ya, ngai hpe hkaja wa yu shaloi, Yerusalem mare gaw nta gap na nga tim pyi naw, dai hte bung ai, nta nsam bung ai, namhtun nlung dun re hte galaw da ai hpe lang shangun ai, kaga ni n mai lang ai. Dai galaw timung, bung pre ai dai hku nsam rai ra ai. Dai majaw Yerusalem mare hpe yu dat yu shaloi gaw, ya ngai sumla gaw sa da, ya nam mun san ni n nga sai. Dai sumla gaw yu dat yang mu na re. Htingnu ni Yerusalem na nta ni yu htawt yu yu ga, yu. Yawng nsam bung ai. Nsam ni bung ai, nlung ntsa kaw gap da ai. Dai ni hpa baw lachyum rai i, nga yang, anhte mung Yesu Hkristu ngu hkrung ai n jut nlung kaba kaw gaw dep kahtap, gaw gap kahtap hkam ai ni rai nna, dai ni htingnu ngu ai hta shang lawm ai hpung masha shagu gaw, Yesu Hkristu hta gaw gap ai ni re. Dai ni nawku hpung kaw sa hpawng chyawm ai, mungga sa madat hkam la ai, shada kanawn mazum ai, dai ram n rau nhtau kyin nga ai pukan hta asak hkrung na daw jau nga ai kaw, laban shani hta n rau nhtau sa na, sa du na shada da kanawn mazum ai, mahku mara ai, Karai a mungga ni hpe madat hkam la na, shada da kanawn mazum na daw jau ngu hpa baw majaw, dai Yesu Hkristu a npawt nhpang, numhtet ga mungga majaw re. Dai ni anhte Madu Yesu Hkristu ngu ai npawt nhpang nlung hta anhte gawde kahtap na, langai hte langai gawde kahtap da ni re. Dai majaw, htaw ya yu yu ga, pai magana na kaw ma yu yu ga, htaw ra npu kaw na npawt nhpang nlung ngu n nga yang, dai nlung n nga, npu kaw na wa n nga yang, ntsa kaw na wa n mai gaw, ndai ntsa kaw na wa grin nga na matu mung, npu kaw na wa hkam ya majaw rai nga ai. Ndai ni yawng gaw hpa baw rai, mahku mara taw nga ai. Htuk manu hku, dai majaw Ehpesu laika daw kaba 2, kaji 18, 19, 20 kaw gaw htuk manu hku shachyaw da ai ta law. Htuk manu hku shachyaw da ai ga rai nga ai. Dai majaw anhte hpe Karai Kasang tawn da ai hku na shachyaw da hkrum ai ni re. Dai majaw, Dallas Fort Worth Jinghpaw Wunpawng hkal lahpung kaw me hpung masha sa tai ra gaw, ngu na ma complain nga na kun gaw n chye. Ngai mung kaning rai na me dai kaw sa du de ra kun nga, Karai Kasang tawn da majaw rai nga ai. Nang hpe mung Karai Kasang tawn da majaw nang kaw du taw sai. Dai majaw, marai langai a matu npawt nhpang tai ya ga, ngu mayu ai. Hkristu ngu ai npawt nhpang hta, anhte gawde majaw, chyeju hkam la nna, Karai Kasang a kasha tai nna, myi hpaw na, na hpaji chye wa, lu su nga mu nga mai wa, maigan ga de pra hkawm wa, buga de wa daw jau na mung jin jin, sasana galaw na mung jin jin rai wa sai, anhte ni. Ndai hpa baw majaw, Madu Yesu Hkristu ngu npawt nhpang up myit foundation kaw tsap lu ai majaw re. Dai kaw dai ni nang ngai mung, hkrung ai nlung kasha zawn, living stone zawn, gade hkam ga, kabye hkam ga, gaw shawt hkam ga, dai langai mi hkrai ahkyak ai re. Arang bang hkam na matu, machyi hkam na matu, npawt nhpang pai tai na matu. Dai majaw, anhte mung Yesu ngu ai hkrung ai nlung hta gawde kahtap na rawt jat wa ai zawn, anhte mung, dai ni tinang a dum nta a matu nlung ni tai ga, nawku hpung a matu, dinghku a matu, amyu a matu, lung hkyep langai sha rai n rai, zaibru hkyep langai sha pyi rai n rai, Karai Kasang gaw anhte hpe hkrung ai nlung nga tawn da ai. Ahtu ataw, ahtu agawng byin hkun ai nlung n re ai, gawde kahtap shangun ai. Dai re ai majaw, anhte nlung zawn, anhte jai lang hkam ga, nlung zawn anhte matut na pra ga, masum hta bu hkawm manam zawn anhte asak hkrung ga. Ndai 1 Petru laika, daw kaba 2, kaji 16 kaw hti yu loi, nanhte shanglawt rai nga myit timung, n kaja ai amu hpe shinggang kau nna, shingkang kau na matu, anhte a lawt ai akyu hpe hkam la lu myit a, nanhte a lawt ai akyu hpe hkum lang myit, Karai Kasang a shangun ma zawn nga rawng ai. Hta e, ya anhte 1 Petru laika daw kaba 2 kaji 11 kaw she re, dai gaw hpa da nga yang she, Shingbyi nga ai ni hte bu hkawm ai manam zawn rai nga mu, shingbyi hkawm ai hte bu hkawm ai manam zawn tai u, nga rawng ai. Jinghpaw ga malai kaw gaw, langai naw nga ai. Nta langai kaw, tinang manam tai hkawm yang, shada kalang mi daw jaw, daw ya, nta masha tai sai nga, hpa nga wa rai. Manam hkum tai sanu, nta madu tai u, nga. English ga gaw, "Make yourself home," nga e dai. Nang hkrai nang nta madu zawn nga u, nga ga lai. Nta madu ni gawk sa shang na matu gaw n mai. Nta madu ni a gawk kata shang na sa amya na matu tsun na gaw n rai nga ai. Dai ni anhte hpe Karai Kasang gaw mungkan ga kaw nga yang, manam zawn hkrung da, manam re da, manam. Manam zawn hkrung ai ngu gaw, manam tai yang gaw, nta kaw gai sha ja ai wa timung, manam tai hkawm yang gaw, lami sha shayawm. Hkrup ra shaga hkawm tim pyi naw, manam tai hkawm yang gaw, lami shari lang masu, re nga ai kaw na hkawt i, lami shari lang na, ndai sha ai lu ai kaw na hkawt, tinang n du ga, tinang n hkawm ga, tinang n pra ga, shara re ai majaw, sadi na hkawm ai. Sadi ga ngu mayu ai. Dai majaw ya prat gaw, GPS bai nga wa majaw, grai ma gwi wa hku rai nga. Kalang mung n sa gwi sha gaw, GPS shakap dat hpa re wa rai, hkawm lu ai. Dai ni anhte hpe manam taw hkra nga yang, anhte a Kawa Karai hte Chyoi pra ai Wenyi hte matut nna, galoi mung gara hku pra ra, gara hku hkawm ra ngu ai, manam tai hkawm ai mungkan ga hta, bu hkawm n let n hprang ai manam ngu ai hku na pra hkawm nga yang, sadi maja na hkawm ga ngu mayu ai. Mungkan ga gaw madu zawn de rawng nga na matu Karai Kasang n ra ai. Madu Yesu Hkristu hpe pyi naw, Satan gaw gunglau ai, nang ngai hpe nawku yang hpa baw jaw na re? Mungkan ting hpe ngai jaw na ma, mungkan ting hpe madun ai re. Dai ni anhte sutgan tam ai ni tam ga, n tam ga ngu n re? Hpaji tam ai ni tam ga, tam ga. Sutgan tam ga, kashu kasha mung shangai shaprat ga, rai timung, anhte na goal, anhte a bandung hpa baw rai, sumsing ta rai. Dai re ai majaw, anhte tam mahkawng da sutgan ni, anhte lu la hpaji ni, anhte chye chyang da shingni hpaji ni, sutgan ni, arawng sadang ni, mahkra gaw ndai mungkan kaw na, htawra mungkan de transfer galaw na matu, shalai na matu re, gaw gap matu re. Dai re ai majaw, anhte nga pra nga yang, sadi sahka hte n hkawm ga shara, kaning re gaw kaning re na re n chye, pra nga hkrung nga shara hta n hkrit n tsang ai, manam tai hkawm timung, anhte Kawa Karai hte galoi mung Wenyi hte matut nna, galoi mung anhte gwi gwi hkawm let, sadi sahka hte hkrit hkungga hte hkawm ga. Manam tai yang, tinang a buga na, ngai America kaw 95, 97 hta, maigan jawng ma hku jawng sa lung yang, Myen mung masha re ai nga, Burma nga na, shanhte na international, hpa baw ni, maigan masha yawng, jawng ma yawng, mungdan shagu na jawng ma ni a htunghking ningli, ka manawt ni, htunghking ni, sha hpa ni, galaw u nga na galaw shangun yang, ngai samai shadu shangun ai. Ngai hpa baw samai shadu na re n chye. Yang ngai, shanghkak chyawm chye shadu, shanghkak chyawm shadu na, tak na shadu la sai. To, LA kaw na Doctor Zaw Htung hpe san na shanghkak shadu ni, ngai shadu tang sai. Mohinga yang she ngai n chye na, Myen mung tan rung la. Dai aten Washington DC de hpung sat ai. Ngai hpe grai sat yang hta, dai hpung grai hta lang ma ai. Hpa baw grup la na i yang she, ngai nang kaw jawng sa lung ai maigan jawng ma re. Myanmar Mohinga chet ni, ကျွန်တော်သိချင်တယ် yang she, myit galu galang ai hpe, gara hku shadu, gara hku shadu nga tsun dan ai. Kalang mi gaw shadu yu, hpang n shadu mat sai. Dai hku na sa madun ai le. Anhte Kachin a lam madun ai. Dai ni anhte mungkan ga nhprang manam hku na tai hkawm yang, mungkan masha ni hpe sumsing mungdan a htunghking hpe shachyen ya ga. Sumsing mungdan a anhte wa nga na anhte nta. Dai majaw ndai Filipi laika daw kaba 3 kaji 20 kaw gaw, anhte a buga chyawm gaw, Dallas Forth Worth n re yaw, anhte a buga chyawm gaw sumsing lamu hta e rai nga ai. Dai yang e, Madu Yesu Hkristu ngu ai hkye hkrang la ai wa hpe anhte a la nga ai. We are heavenly citizenship. Heavenly citizen ngu ai, sumsing dum nta masha ni re. Yawng nta masha ni re. Manam shada hkalum hkat ga, manam shada tau hkat ga, manam re ai gaw, bu hkawm nga yang, manam re ai. Langai hpe mung n ngam da ga, langai mi hpe mung anhte n tawn kau da ga, shada da lakawn hkat ga, manam shada da re ai. Ndai mungkan ga gaw manam shada da re ai majaw, pra hkawm nga mungkan ga, wan hte naw nat nna, naw kashin, jasan seng na, sumsing lamu ningnan, ginding ga ningnan ngu, npra dingsang, anhte kashu kasha ni a matu hostile ngu ai, grai yak ai shara re. Karai a kashu kasha ni a matu, Karai a ra ai hku na asak hkrung na matu, grai yak ai shara gaw, dai ni Hkristan hpunau langai ngai, manam tai nga ai re, nang ngai manam re, yak hkak wa yang, jam jau wa yang, karum la na, pawn ba la na, madi shadaw la na, anhte daw jau la na lit, da da bu hkawm manam ni re ngu na, mungkan ga hta nammak lawhpa nga nan nga na daram, stronghold, ndai kaw she grin nga na hku ngu na anhte n nga ai sha, lu ai sutgan, lu ai arang, chye ai hpaji ni hpe, tinang a Karai a mungdan a matu jai lang ga, tinang a amyu, tinang a mungdan a matu shaw ga, jai lang ga, ap nawng ga, Karai arawng a matu galaw ga, jahtum hku na na rawng ai. Karai Kasang a shangun ma zawn she bai hkawm mu bai nga, ma chyangai zawn mung nga ai, anhte hpe hkrung ai nlung sha zawn mung gaw gap kahtap hkam nna, nlung tai hkam ai, chyeju jaw ai ni tai mu nga mung tsun ai, bu hkawm manam zawn mung hkawm mu nga ai, ya hpa baw na rai. Karai Kasang a shangun ma zawn, da. Dai majaw, 1 Petru laika daw kaba 2 kaji 16 gaw, Karai Kasang a shangun ma ni zawn shanglawt tai nga mu, da. Hpa daw? Shanglawt. Moi ngai shanglawt ngu hpe, naw kaji yang, 14 ngai shi ning ram sha re yang, shanglawt ngu hpe grai mu mayu ai. Shanglawt ngu mu ma ga ya ai, rawt malan hpan la ni le. Manu mana, magrau grang ai, manu mana, daw jau ai, nam kaw nga ai, yak hkak jam jau hkrum ai. Ya dai ni hpa baw nga, anhte hpe shanglawt tai u ga. Mungkan ga na ginja ginwa, gyit hkang da, npu gaw gyit hkang hkrum nna, ka-up hkrum ai ni n tai ai sha, lawt ai shanglawt. Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai chyeju a majaw, yubak a kandang kaw na lawt nna, Karai Kasang hpe daw jau na matu, lawt ai mayam anhte tai sai, lawt ai mayam ni re ai. Dai majaw bond slave ngu ai, ndai Greek gaw ndai doulos ngu ai. Karai Kasang a mayam ngu ai shaloi, hpa baw ta nga yang, anhte gaw hpa baw rai, doulos ngu ai, doulos ngu ai. Mayam, dai mayam gaw yu mayam n re. Mayam madu ni, mayam ni a ntsa, sheng mareng, roi sha ai, sat ai, nat ai mung galaw ai ni mung nga ai. Rai timung, mayam madu nkau mi gaw grai tsawra mi kaba nna, mayam ni hpe dum nta masha zawn woi nga ai ni ma nga ai. Ga shadawn Chyum laika kaw na Philemon hte Onesimus ngu ai, mayam langai hprawng mat wa ai ni rai, dai hpe na kasha zawn, na a masha zawn, hpunau zawn hkap la u, nga na Pawlu nan hpyet ai. Dai ni, mayam nkau mi hpe mayam madu ni gaw shalawt kau dat ai. Mayam ngu ai lammat hpe yawng tsa chuk dai hpe shaprai kau na shalawt kau dat sai, maw pru wa sanu nga, pru wa shangun ai. Dai ni America mungdan kaw mandai hku, moi, mayam nkau mi nga ai, dai mayam ni hpe shalawt dat ai ni nga ai, mayam ni madu ni a mying mying ai, i, Smith i John ni nga baw. Ya mayam nkau mi hpe gaw, nang hpe mayam n shatai sai, nang lawt sai, ngu le, mayam ni gaw hpa baw rai, nkau mi gaw, nang hte she nga na, madu e, nang hte she, nang kaw she daw jau sa na, nang hte nta masha she tai sa na, nga na, nta masha tai mat ai. Dai ni anhte gaw mayam gaw mayam re, hpa baw mayam? Hkristu a mayam, Satan a mayam n re ai. Shaku lahkawng nga ai, poi daw shu ngai tsun ai, ndai shaku lahkawng gaw langai hpa baw rai, Hkristu a shaku, ndai gaw hpa baw rai, nat a shaku, ndai gaw nat a gawm, ndai Hkristu a sha gawm, lu ai gawm, gara lata na, dai ni anhte madu langai a mayam nchyang ni anhte tai na, ndai 1 Petru 2:16 gaw hpa baw tsun da ta nga yang, mungkan hpe, tinang hpe Karai Kasang jaw da lawt ai ahkang hpe, mayam kaw na shalawt ai re ai majaw, lawt sai ni re ai, anhte ni. Mungkan ga kaw n dut n dang lawt ai hte, ahkaw ahkang hte, hpa lam hpe mung galaw lu ai, kaning re ai hpe mung dawdan lu ai, kaning re ai hpe mung anhte myit mang lu ai, dawdan lu ai, galaw sa lu ai, hkawm sa lu ai, ahkaw ahkang lu ai re ga ai, rai timung, Karai Kasang a mungga hpa baw nga da ta nga yang, Karai Kasang a shangun ma zawn shanglawt tai ai, lawt ai bungli, shalawt ai chyeju hte hpring ai bungli hpe galaw u, yubak a hkum shan hpe daw jau na matu, mayam n tai na matu tsun da ai. Dai majaw, Chyum laika gaw 1 Korinhtu 8:9 kaw tsun ai, nanhte a ahkaw ahkang gaw myit kataw shara n tai lu u ga, sadi mu, nga tsun ai. 1 Korinhtu 8:9 kaw tsun da ai. Anhte hpe jaw da ai ahkaw ahkang mahkra gaw, galaw lu ai, dawdan lu ai, tsun shaga ai, myit mang lu ai, mahkra ahkaw ahkang, dai ahkaw ahkang ni gaw, masha hpe ahtu kataw na, n byin na matu, yawng mayawng galaw na ahkang nga ai rai timung, yawng mayawng hte gaw, shadaw shagrin lu ai n rai nga, shadaw shagrin lu ai n rai nga na mungga hta, 1 Korinhtu Daw kaba 10 kaji 23 gaw tsun da majaw, tsawra ai hpung masha ni ma, anhte myit yu ga. Dai ni anhte Karai Kasang a shangun ma zawn, Hkristu a mayam zawn, Madu ni a myit ra ai hpe galaw ai zawn, Madu Yesu Hkristu anhte hpe shalawt nna chyeju hta anhte hpe Hkristu a kandang hpe hpai nna, daw jau shangun ai anhte hpe e, anhte tsun shaga wa ai ni, lagaw lahkam htawt wa ai ni, dawdan wa ai ni, galaw ai ni mahkra gaw, Karai a arawng hpe shapraw na matu shi rai u ga. Dai majaw anhte gade mung gyit da n nga, gade mung hkang da mung n nga, gade shadut ai mung n nga ai tim, anhte tsun ai, galaw ai mahkra, dawdan ai mahkra gaw, masha a matu, manang wa hpe chyeju jaw ai matu rai u ga, ahtu ataw, ahtu agawng, myen hku gaw hti mi we le si a, n byin na matu, nang ngai kaw na dai manghkang n shabyin na matu, n shapraw na matu, manam zan mung sadi ga, shari mung lang ga, Karai Kasang e, nye a myit masin hpe hkang rit, nye a myi myi hpe nang hpaw ya rit, nye a lagaw hpe hkam hpe up ya rit, anhte asak hkrung lam hpe ap nna, hkrung ai Karai a mungga ndai, hkrung ai asak hkrung lam a mungga matsun ndai hpe hkam la nna, anhte asak hkrung lam hta Madu Yesu Hkristu a hpung shingkang hpe shadan jahkung sa wa ga, ngu na, tsawra hpung masha ni hpe hkungga let, tsawra let ndai mungga hpe garan ai hku re law, yawng hpe Karai Wa shaman ya u ga.